Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tu ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh breakfast crackers, ka vakatale kina na igunugunu ni benisini totoka ena noda vanua. Vei kemuni na dau vakau lori, Pacific Energy, we are who you are. E cava? Who you are. E sa na vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na sema tu mai na veiyasai vuravura cava ni sema voli mai kina. Vakadua tale, kere vosoti tiko, noqu talevoni se yali tiko vei kemuni na message tiko beka mai, ni kua ni vakasinaita noqu taga. Baleta na gauna sa na dua tale kina noqu talevoni, au na sa na qai rawa ni nanumi kemuni na sere. But na veigauna kece sara ena on tiko na sere na yakavi qo, e sa na nomuni tiko ga na sarasara tiko mai qori ena live stream kei kemuni na dau vakarorogo tu mai ena retio ena veivanua kece ga e Viti kei na veiyasai vuravura. O iko na nomu talevoni? Nox Leve, na vakabula tu turaga ni Nakama Macuata, veiqaravi tu na gauna qo mai Australia, vakatale kina vei Suraki. Io. Suraki, bula vinaka, turaga tale ga ni Bua. Au na vakabula tale tu ga vei kemuni vakadua na veitokani voli vinaka nikua, vakabibi tiko vei John. O John tale sini gona cava? Ko sa na lesu sara ga na Siga Tabu beka na macawa mai qo. Lesu tale tiko i Melevani, lai qaravi tale na itavi. Ia, au sega tiko ni raici koya mai vale na vica na siga qo. E cava e leqa? Ko ga ya. Tawa tiko na matau yalani. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sarasara tiko mai na yakavi vinaka nikua ena Viti FM Facebook Live. Io. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na nomuni retio. Ena loma ni nomuni lori, draiva taxi tiko beka na yakavi nikua, draiva basi, se draiva ni minibus, se na lori cava ga o veiciciyaki tiko kina na yakavi vinaka nikua. Na nomu tiko, na nomu lori qori, my friend, e rau veiwekani vinaka vata kei Pacific Energy Service Station. Me na laki tawa kina na waiwai ni nomu lori. Sa vo ga qo e dua na siga, vo ga qo vica na aua, me sa na tekivutaki na qito levu ni vuravura, Rugby World Cup 2023. Ka na vakayacori tu mai Varise, Bonjo, Bonjo. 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 Oi, sa sega ni maroroi nikua, mataka sara ga, e? Mataka, ni sivi na 7, ena 15 na miniti ena mataka lailai ni mataka, na imatai ni qito ni Rugby World Cup, Varanise vata kei na timi ni New Zealand All Blacks. Au na vakayadrati tiko vei mataqali dau veiqaravi voli tiko ena Harbour Centre ga qo i na koro turaga e Suva, vei kemudou na girls kece sara ena veivalenikana, koya a tukuni tu mai na mawi kei na matau. Ni sa bula vinaka kemudou na staff ni vei qo, ni Harbour Centre ena yakavi nikua. Hot Bread Kitchen, daru guilecava sara na noa. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka vei kemudou na kena liga ni veiqaravi, totoka na kirimu ni kena ka sa dou vakarautaka tiko. Tou na vakabula tu vei kemudou na sema toka mai kina yakavi ni veiqaravi edaidai, vakanuinui vinaka ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM 92.2 FM. Right. Au na via vosa tiko vei kemudrau na lewe rua na Vosa mai vakaukauwa, vosa mai vakaukauwa ta. Ouch mama. O kedatou qo e dua na timi. Right. E, kedatou qo dua na timi ni Dredre Ga Mo Cegu. Dua na ka au sa raica tiko qo ni drau sa vaka mo drau sa wasea tiko na timi. Orait, Mike. Qai curu tu ga mai o koya na loma ni studio qo me keitou mai Dredre Ga Mo Cegu qo, raica ni sa leuta tu mai na batina. Rogoca tu, rogoca tu. Keirau se kana na, rogoca qo, keirau se kana mai ka, keirau se kana mai na 5 na kaloko na mataka lailai. Sa leu bati tu mai. Au sa vaqo, ouch, o lesu mai vei? Keirau lesu mai na chow mai ra. Oi, drau lako sara drau lai chow. O ko nomudrau itokani tiko qo na Dredre Ga Mo Cegu, drau tere tu mada ga mo drau bau sureti koya. Au nanuma ko dodonu me chowtaki tu qo. Au sa kerekere vei kemudrau. Na ka kecekece me tou wasea tiko vakatautauvata. Ka dina sara. Sa baleta ni keirau se lako tu mai vakamataka lada na veimama ni 3, e. So na gauna keirau sega ni dau gunu ti, keirau suka na vaca me siga na 9. Keirau sa dau qai vaqara tu na ka me keirau tiloma. Waro se tani. Lako wavoki na ka me vaqara me tiloma. Walai, io, qo vei iratou na Hot Bread Kitchen staff qo e supermarket site. Bula vinaka Sailosi, tavale Mosese Siata, Udite, Bitila Bale, Avelina, Asinate Makereta, o Ariata Elisapeci, Laniata Nunia, Vakaola, Asena, o Marcelina, o Melaia, o Moe, o Finau Keifunaki, uro kece vei kemudou na girls ni Hot Bread ena supermarket site. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi nikua ki na 312 Flushcombe Road, qo mai Blacktown, NSW. Ei, dou bula. Bula vinaka tinai Isaiah, o Jimbo, o Isaiah, o Naivalu vata kei Mele, right, e Waila. Ratou sa vakabula sara tu mai na wekamudou mai na 312 Flushcombe Road, Blacktown, NSW mai Australia. Ena 312 231 Waimanu Road. Connect sara tu ga ni tou system. E tiko kece kina na naba ya. Se mai vei Demesi. Qai vakacava ni sa panca na lori ya? Varaica me gaunisala. Ko qori via talanoa me kua toka ni talanoataki ke. Ia, vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na wekada era sema toka mai vanua tani. Era veiqaravi tu mai na nuku vulavula mai Sinai, mai Bowen Heights. Vei ira na noda ra veiqaravi tu na NEC, vinaka vakalevu na dua vata voli mai kei ira na sa vakavutukana. Na tatadra so sa mai toso nodra vale, so sa vakamotoka mai. Io. Sega, na qai talanoataka mai, kemudrau qai tarogi koya na yaga ni nodra lai cakacaka o ira na gole tiko na NEC. E? Turaga kei ra marama, kila vei, vakabibi tiko vei kedatou na turaga. Ni dau vakasaqa tiko na, kakua ni o levu na gauna mo vakacudrui koya. Io. Davo toka ga mo ota mai na nodratou loma ni vale, qai na katuba ya. E rau sema vata ga mai na nodratou valenikuro. Kena ibalebale, ke vakasaqa tiko na nona vakasaqa tiko mai o watina mai valenikuro. O koya e raica vakavinaka toka yani na nona davo toka mai loma ni vale. Rai sara tu ga o nodratou ta. Sa raica ni sa kerekere tiko dua na kuro waikatakata. Io. Sa toro sara o na watina dua na binibini drau ni dalo levu na rourou. Right. Biu loma ni kuro. Sega, kila o keda ni da vakasaqa rourou. Natu. E, dresulaki na drau ni rourou. Sa qai biu na loma ni kuro, oti ya sa qai natu vua na isevuni me rawa ni malumu. Io. Rai sara tu ga o koya sa raica na kedratou rourou. Sa lako loma ni kuro waikatakata. Tau ga vaqo, sega mada ga na dresudresulaki. Vakalailai ga vei 2 na miniti, sevuni tale, vuki tale oti na nodratou na gone. Vuki ga ya, sa tevu sara na ibe ni kana, sa taqei sara mai na, sa kacivi tale na nodratou ta sara ko, qai mai mo mai kana. Sa taqei mai na kei na nodratou ta. Sevuni, qai mai qo na rourou vua na veleti. A qai mai vua na veleti, sa taqi biu mai vaqo e matai na nodratou ta. A taro sara o koya vei tinadratou na gone. Oi, io, a cava qo? A cava tale, a rourou, o kana yani, sa levu la nomu vakavosavosa tiko. Na rourou la qori. Kaya o koya, gone, watiqu. Au raica na rourou qo mai na loma ni vereti. Ia, au nanuma tale, deu sa biuta mai na noqu sua iko lili tu i tuba. Karua na vakavinaka vei kedatou na turaga. Ni se vavakutu. Ni sega sara tu ga ni natu na rourou qo. O koya e bele takataka. Dela ni wai ga. Vuki tale, sa loma ni veleti sara ga. Me qai macala sara mada kina na nona vakavosavosa tiko mai na tagane qo e loma ni vale. Sa kaya o koya vei watina. Ei, na cava sa tu qo mai na veleti? Na cava tale, na rourou la, o kana yani. Gone, au raica ni vakasauri na rourou qo loma ni veleti, au nanuma tale ni dua noqu sua iko lili tiko i tuba. Turaga kei ra marama, da vakavinavinaka tu vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Donu. Vata la kina na Pacific Energy. We are who you are. Vinaka, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, loma ni JM Tuturai, ni vaqo ko vei au na noa, ei. Sa dua na ka na noqu marautaka tiko, lesu tu mai Waikubukubu, Tavua. A cava sa na lai cakava i Waikubukubu, Tavua na basi? Dua na job. E pasi vaqo i Monasavu, tukuna o koya, o rawa ni dara cake i ke, tara ko Moboso, iko rawa ni dara cake i ke. Cabe cake kina o koya, qo tukuna o koya, keimami sa veidredrevaki tu ga e loma ni basi. Nodratou dara cake tiko, a? Nodratou dara cake qori Monasavu, qai gaunisala Grevole. E, on kina Viti? On kina Viti, tukuna o koya, ei. Era veidredrevaki na lewe ni pasidia na nomu Waikubukubu, Tavua. Si. Au dua na vanua, au se bera vakadua ni se bau butuka noqu bula, Monasavu. Io, e? Au dau rogoca tu ga na kena gaunisala lako cake na me. Io, mo lako ni tao tu ga i Waikubukubu. Ko tale lako tu ga. Rogoca ga qo. O koya se bera lesu mai ya i Monasavu. Ia, me talanoataka mada vei kedaru na noda sa curu na qara ni bukete. O cei? Koya qo. Yasawa. Iko gole Yasawa? Au sa lesu oti mai na yatu Yasawa. Kila iko na raica na mape ni yatu Yasawa, e vaka qo na kena. Au sa vodo i Port Denarau, sokova na yatu Yasawa, na yasa ni yanuyanu taucoko qo, lai wavoki sara mai na tip mai Yasawa, lesu sobu tale mai. Yatu Mamanuca, yatu Malolo, au sa lesu vou oti mai na yatu Lomaiviti, au sa lesu mai Wakaya. Mai Gau? Na nodaru yanuyanu ga mai Gau, se bera tiko ni sa. Ko na rere tiko, ko na lamu tiko, era na sega ni lai mokuraki iko. Sega, sega, au sega ni lamu, se bera tiko ni dua na gauna na opportunity donu. Meu na qai gole kina vua na yanuyanu ya. Au sa lesu mai na yanuyanu Idia mai Wakaya. Au se bera ni butuka dua na yanuyanu na yatu Lau. Io. Keda qo da veigade sara tiko i Australia, da lai veigade tiko i Amerika. Mo drau gole mada na yatu Yasawa balabalavu. Mo drau qai raica na nukuvula, na totoka ni waitui, na lase, na ika. Ra kana ga na kai valagi. Na cava tale dou lai cakava tiko ni Australia vata kei Amerika? Fiji is a paradise. Au rua na gauna au sa vakiti ki Viti, Viti kina, Viti taucoko sara. Matai ni gauna kena veiveisau kina na Fiji Airways kei na Fiji Air Pacific. Na matai sara ni Fiji Airways au vodo tu mai kina. Rau mai veisau kina na Fiji Airways kei na Fiji Pearl. Vakadua. Na Fiji Airways ko sa qai mai kauti keitou ga vaki tu i veiyasai Viti, veiyasai Viti, na yanuyanu cava ga iko nanuma tu qori. Sa qai lako sobu tu qo na waqavuka qo. Kila na gauna qo, ko ra lewe ni vanua, ko ra tukuni vei ira me ra kau na lilo. Me ra qai kila, me ra qai tavaka tiko kina na waqavuka qo na Fiji Airways. Boy, sarasara vinaka sara. Sa oci Levuka, pailate kaci mai cake. Mawi, Levuka, Ovalau, keimami kece mawi. Rrr. O Gau, matau. Kala mata ni sega ni tavuki na waqavuka? Sega, sega, baleta ni sa steady tu, ya na ka era cakava ira na vuka. O keda na lialia vaqo na topito. Io, mo dau tiko na waqavuka. Io. Qori se sega ni se butuka. Mo sobu sara ga mo butuka, ya qai butuka. O ratou na nodratou takete me toso tu vaqo na waqavuka, me toso tu vaqo bati ni waitui, me tara vaqo na wai, cici tu. Wara me sa coqa na waqavuka. Io, io. Io, sega, io mada, kena ikarua qo me job tu vakalailai na Reef Endeavour, na waqa. Ko na vanua iko lesu mai qori, sa lesu vosa tale mai kina na veiyanuyanu kece qori, yatu Yasawa, au lai yaco sara i Rabi, ia na yatu i Lau ya na italanoa ko a talanoataka, au qai lai vakasaburi tu mai Malo mai Labasa, na nodratou nanuma na staff ni Reef Endeavour, niu a butakoca na nomudou baba, te sega, au a sega ni butakoca, sa kacivi au kavetani, kaivalagi. Lako mo mai ti vakadreti au. True story sara ga. O, dina. Paula, kaivalagi kumi levu, kavetani. O kavetani sa kacivi, sa O kave kaci. Kave kaci, sa lako keirau veikau cake sara. Sa duri tu, sa o koya e nona mata levu. Paula, you are caught with stealing the bar. I'm heading to Malau. We will drop you in Malau. In Labasa. Ya sa na veitalanoa. O qai sobu? Au sobu tu i Malau, noqu kad. O ratou lesu? Io, noqu kad ni. Qo ni talanoa dina sara, talanoa tiko. Au lai vakatolu na vula loma ni waqa qo. Bau veiba? O one man band tu i loma. Sega, au sega ni veiba, niu sega ni ka vou, au sega ni vakadua tu mada noqu tu vata ira. Noqu kad tu mai Suva, ratou sa qai vakasoburi au tu i Malau. Vakasamataka, vakasukasukataki sara mai dua na boto lailai me kauti au ga mai, baleta ni sega ni kabi na waqa, e. Sa qai vodo waqataki taudua tu qo, au sa ra yaloyalo tu mai ira na staff, vakaciri loma. Na noqu beki ruarua, au sa mai yaco i Malau, sega tu vei au na ilavo. Au tubu lako mai na taubale mai Malau, au yaco sara ga i Labasa town. Wow, dou tamani taubale balavu. Tamani taubale, niu sega ni kila e dua. Na balavu ni gauna ya, e yaco kina vei koya yabaki cava? Ya na veve 2000 vica ya. 14. 2014, qai vakasamataka na balavu ni gauna ya, o sa vosoti kaivalagi? Sega, se bera tu ga qo. O sa qai taubale, sa qai sega vei au na sene. Sa mau sara ga na siga ni mate vei iko, boy. Ni ko lako yani vaya, iko na lai donuya na Salvation Army, o sa qai wavu mo qai kona mawi, e. Sa qai lai tukituki na Salvation Army, sa qai kere ratou na talatala, kerekere. Mo moce mada ga nikua, mo qai veitaratara i Suva vei noqu ta. Me ratou vakauta mada mai noqu vodovodo. Sa qai au kerei iratou na talatala, sa vakaio rau. Biuti mada noqu yaya, meu lako mada i Labasa, de dua me kelei au beka. Au tu sara tu ga na vanua ni voli ika, sa tavi oti mai dua na, o rawa ni vaqo dua noqu ta lailai, lai musu dovu tu yani se qaqa. A talanoa sara ga, o yau qo, sega vei au qo, sega noqu vale. Kauta mai noqu beki. Au qai lai rua na macawa tu i Seaqaqa. Qai na kato. Qai na kato vanila. Sa qai vakau yani na noqu vodovodo vata kei na ilavo rawata na qai na kato for 2 weeks. Au sa mani lesu mai. Qo ratou sa rogoci au niu sa tiko i ke. O na vale ni sala kakaburaki, sa qai qiri mai mani de kaivalagi. Hey, we want you to come back. Ia, mo lesu tale yani. Au sa vaqo, no more Reef Endeavour. Ia. Ia, au via tarogi iko. Qo, taroga. O a butakoca dina na tavaya mai Vanaba? Na tavaya cava ya? Au sega ni butakoca, sega na dua na tavaya wai katakata yale mai Vanaba. Oi, na tavaya waiwai. Sa na kena bogi, na kena bogi, dua na tamani mama levu caka tolu mai na waqa. O yau sega ni mama, au sara TV tu. Era qai veikau mai, au qai lako tale dua na rumu lai sara TV, sara sosa. Era qai mai namuraka tu na noqu rumu. Oi. Qai lako na meti me lako na veimataqali me lai check, qai ka vaka me carebu tu na meteresi na ka kece. Sa qai beitaki gona, oti sa qai rogotaki ni butakoci na ba. Se mosi tu ga qo na yaloqu. Na gauna ya sa vulavula tu kina na bati ni noqu mai tokovere. Vakadua. Oi, sa. Ia na tatavaki tale na loma ni waqa, tamani tataga carubi tu loma ya. Oi, sa. Maleka na veidomoni. Rau tiko vinaka mo sobu. Dua na tamani cakacaka vakatubulu, tu caka vei iko na kabani waqa. Tamani cakacaka levu. Au qo na sigi vosoti iratou vakadua tu. Ni sobu, ni sobu o koya mai Malau ya. Warai sara tu ga ni dua na ilavo tu vua. O sa qai rau, oi, dua na tamani taubale. Sa tukuna noqu ta mo veiloitaki iratou, au ga lai vaya ni qo na nodratou. Sa na qai dina kina vosa ma tukuni vei Tua qo mai Center Point. Roko no money. Macawa nomu job. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers kei Pacific Energy. We are who you are. Vosa tiko mai, boy. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Da vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu na veitokoni vinaka. Io. Ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Oh, nice. Pacific Energy, we are who you are. Vorovoro, Malau kei Taubale. Yaco i Salvation Army, kerekere, momoci i vale. Sega na ilavo. Io. Ko ni talanoa iko talanoataka tiko na nomu a vakasoburi mai Varawaqa na Reef Endeavour, o sobu tu mai Malau. Io. E talanoa ka dina sara. Talanoa ka dina, Mike. Qo kerea vakarorogo tiko mai qo, dua na turaga, a kauti au i loma ya o Manasa. O vosoti Manasa? O vosoti Manasa. Io, Manasa sara ga vakavuna noqu sa yali mai ka, o Manasa. Isa, Manasa. Ia, na, o ratou na, ka ratou ni o a butuka dua na tava e waini. Oi, qai rogoca tale na tarotaro ga taci qo na gauna iko a butuka dua na tava e waini. Tukuna o koya, oi, au nanuma ga ni o butuka dua na tava e waiwai. Sega, au nanuma ni o butuka dua na tava e waiwai, ni kila ni lako wai tu ena koko ni cagi ena dravudravua na matada. Sega, ena lako tabana ni lumulumu. O yau ke tukuna meu butuka dua na tava e waiwai. Lumulumu. Sa na vaga qo vei o kavetani Kaivalagi. No, it's you, okay, you stay. Io. Because I understand your wife is on the other side. Io. You use that waiwai. Mera no mama, sa receive na bi. Ia na vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara veiqaravi tiko ra Reef Endeavour. Io. E sa oti na kena gauna. Au sa vosoti kemuni. Right, vinaka vakalevu. Sa sereki kemuni. Donu. Vinaka vakalevu kemuni kena manidia kei kemuni na staff kece. O cei na kapitani? Tukuna sara ga na cei kapitani. Captain Joe Morgan. Bula vinaka. Alright. Iko sa vosoti koya, e? I forgive you, my friend. Even though I walk without money, but I'm here with money. Oi, o nanuma tiko de talanoa o bule ga. Sega, e talanoa dina sara. Ia dua na experience, a? Dua na marama ni Nadroga keirau qai lai veitalanoa tu loma ni waqa. Sa sivia ga na nomu veitosoyaki. Sega, kila qai sega ni. A lakolako sara o lai domoni kapitani tale. Na veidomoni loma ni waqa e lasa, e? Ni ko lako ina kona oqo, o cau ira ni vagole, e raici nomu lavo tale ka. E? Mo lako sobu vaqo mo lai kana i ra, ni sega ni dua na vanua mo lako kina. Keirau sa qai veidomoni. O tu vaya kerekere vei kapitani, keirau se vakaciciri tu mada i ke. Qo kila sa qai rogoca vakadua tiko na i Debora qo. Keirau qai lai veidomoni tu vata na yalewa ni Nadroga qo i loma. Ne muria. So na gauna me via, so na yakavi. Io. Keirau dau maca ga rua na red wine vaya qo. Keirau dau lako sara mai liu ni waqa vaqo. Titanic. Dau lai vaka Titanic. Vaka Titanic tu. Oi, Tiger boy. I, mo droka mai na tolo qo i loma, i se, maseki. Mo tu, mo droka tolo mai na tolo. Keirau sa qai toso tu na waqa, keirau sa qai dau laga sere tu. A cava sere cava? Ni cava na noqu taubale mai malau. Au sa biuti koya sara ga i ka. Na nomu vodo tiko vua na Reef Endeavour, na cava na nomu cakacaka? Noqu cakacaka o yau na veigauna mera dau mai vasigalevu, veigauna mera mai dau mai dina kina o ira na vodo tiko loma. Au dau one man band tu loma, dau noqu keyboard, dau na kena mic. A se vaisulu rafia kina. Sega, vasulu sara vaviti ko na malo. Dau na noqu keyboard, dau na kena mic, au dau lagasere tu, au qai dara tu na isulu a dara o Atama mai na were o Iteni. Wara mera sa baci vakasukusuku kece na dausarasara. Ia, na noqu job sara tu ga. So na gauna me kemudou kele vaqo, kele ciri dua na yanuyanu. Vasukusuku ba me dau biu ra na waqa lalai. Au dau kauta dua na nodra ba. Au se sa qai vodo vata na nodra goggles ka kece ra nunu tiko. Au sa qai yadravi ira tiko RT, dau mai na kona ya na batini baravi. Ei, vakacava sa tiko io? Ko vei qo voli gunu, sa qai, e vaka me service tu ni hotel. Dau jo, wananavu sara na job tu loma. Sa yaco na gauna au sa lai matanivanuataki ira tu na veikoro i Yasawa. Na gauna era dau via lai lotu kina se mera via siko yani, au sa dau kau sara tu na yaqona. Sa tosotoso cake tiko na noqu kaba cake na vuku ni cakacaka. Era sa qai lomacataki au gona o ratou na ka makawa. Era sa qai beitaki au gona o na butako ni ba meu sa vakasoburi malau. Wili tiko kina o Manasa. Manasa, au kila iko tiko. Sega. Io, musu tu sa. Iko sa musu tiko. Iko sa musu tiko, sa musu tiko tale. E musu tiko tiko ga, e? Io. Cava na vuna iko vaya kina? E na itukutuku me baleta na noqu history, na noqu bula. Se levu tu noqu history, but daru toka mada ga mai na Reef Endeavour. Toka mada ga na Reef Endeavour. Talade mada vei iratou na waqa mai na cava? O, waqa na, Duatani, Duatani qo. Waqa na Sinu. O taciqu o koya vakadobula mai na iteitei ga kei na loma ni valevale. O sara ga o kaka tiko. Dua na siga na qai kauti kemudrau tou lai silima ko na tobu ya o kaya tiko vei keitou. E cava? Mai na, io, vei iratou i Nakawakawa vata kei Bunikadamu na vanua sota kina na uciwai. Io. Koya e tabu kina na vaisulu mo qoli. Yalewa se tagane? Yalewa. Io, me cabe keirau kina, keirau. Rau lai tovolea mada o kemudrau me kena isau. Kedatou me tou dau voroka na isausau. Io, qori vaqori me tou vavesumanataka na ora na ika. Tou make up yani, tou va wig. Dua na ka na italanoa tu ena noda vanua, ka dina. Levu na kena veitalanoa na veika e yaco tu. Bula wavu kita, io. Mai vei ira na noda qase me yacova tu mai na gauna oqo. Sa dina. O keda qo da qai biuta tiko na noda vanua da gole i valagi. Dua na ka mada ga me da vulica na veika e tu ena noda vanua kei na kena italanoa, na butuka, sarasara wavoki ena veiyasai Viti kei na veika e kilai tani kina na noda vanua. Ko na kaya ko ra qai mai tiko mai o ira na kai valagi. Ka dina. Ko ra vinakata tiko me ra mai sarava, ra mai butuka, ra mai raica sara ga na veika e talanoa tu ni noda vanua. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka. Vinaka. Ni bisikete kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka. Vinaka. Pacific Energy, we are who you are. Ni sa bula vinaka tale na wekada, qo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua vei kemuni na dau vakau lori. Io. Pacific Energy. Donu. We are who you are. Sa mai vakadeitaki tale ga ni na cava ga na nodrau qito na matimi ni All Blacks vata kei Varanise. Sa na biubiu tale ga mai na cauravou qo me lesu tale mai Niusiladi na wing, Emoni Narawa. Isa, dua na ka na rarawa ni mavoa. Sa mavoa ka sa na calata na qito qo. Qo era mavoa tiko na gone ni terini. Au na ka sara ga musi teu tiko i vei qo, i mataqali, na ka sara musi teu tiko na cava era mavoa tiko na gone ni terini, kila. Ena gauna bibi, vakai Mans ya. O Mans koya e mavoa na gone ni terini, e sega ni mavoa na gone ni qito, e. Sega ni nomudrau rai, e. Sega ni macala, sa na susu ni deki Mans, e. But, levu sara tu na kena veitalanoa, kuni me sa lesu tale mai o Ben Volavola, se o Botitu, so ka me curu mai o Isaia, ko na boy under 20 first. O Botitu ko dau qito sevens? Io. Io. O ko dau cakicaki tale? Ia, dau cakicaki tale. Na first mada ga, e? Io. Se on tu qo, excuse me. Teti Tela. Teti Tela, on tale tu ga qo. Sa on tale ga mo rea. Ia qai macala vei coach. O cei me sa na lewa, me sa na lewa na matimi ni Viti. Me lai veisosomitaki vei Mans. Tamani veitokoni levu sa tu ena noda matatimi qo na qito qo i Varanise. Ratou qiriqiri tiko mai o ratou vica na wekaqu mai Lodoni mada ga. Tukuna o ratou, keitou na takoso i Varanise, sa ra voli na kena jersey. Na kuila sa ra vavarau tu. Baleta na nodra sa vakanuinui vinaka tu vua na matatimi ni Viti ena siga Moniti ni na vakadavori Wales. Vei keda na veiwekani, ni duavata na vakabauta o keda na tiko qo i Viti, kei kemuni na tiko mai qori e tai, ni da duavata me kua tale ni dua vakasuka me vaqo, oi, o Wales na rabalaki Viti, e? O Wales qo, o Wales qo, sega. Ni da sa vaga vaqo, qaqa o Viti sa duavata qo. E mada noqu vakabauta sa na qaqa o Viti ni sa duavata noda vakabauta. Takete tu na gauna qo, vakabauta tiko. Takete tu na gauna qo na dau ni veivakavulici ni matimi ni Wales, o Warren Gatland, tukuna o koya. E na mataqali pattern ni qito, dua na pasede levu ni dauqito era tu qo vei Viti. Io. Era lewena mai na Drua. Ia. Na via vagataka o koya na mataqali pattern o koya tiko vei Crusaders, na gauna a druka kina quarter final o Drua. Right. Ni qai raica ga o koya na qito ya kena ibalebale o Drua open play. Right. Sa vulica sara ga, saga toka, vulica vakamalua. Na gauna qai qito kina vata kei Igiladi, a kila o koya ratou tobu vata. Sa tu sara tu ga kina, spot-taki koya na itaba ni sarasara tu kina, sa tekivu me vakawilika tu. Ia. E vilecaki sara ga, baleta au raica gona ni vakaraitaki tiko mai na TV. Ia. Au sa vaqo, o cei na turaga e vuki vakaraitaki tiko mai? Kila sara tu ga o koya qo. Oi, na coach sara ga ni Wales ya, Warren Gatland. O yau nuidei tu, se mani cava ena tukuna, vosa mada ga o Dan Biggar, tukuna o koya, na qito vei Wales ena sega ni vakataotaka, sega ni itatao ni neitou vakavakarau ena neitou pool game vata kei Viti. Tukuna o Dan Biggar ya, ko na first team, team ni Wales. Ia, au sega soti sara niu rerevaka na veika soti era vakatukuna, baleta niu nuidei tu, 2007, ena gauna veivakatavulici, dau ni veivakatavulici tu kina na matimi ni Wales o Warren Gatland, a druka tale ga kina vei Viti. 2007, na gauna ratou qai vakadeitaka kina ratou dabedabe kina quarter final. A lusi ka o Wales ena World Cup ena 2007, ena ruku ni nona veiliutaki o Warren Gatland. Ia, ke na rawa me na vakawairuataki tale na yabaki qo, au sa nuidei. Raica tu dua na trend ni qito lako tu qo o Viti, ena veigauna kece ni World Cup, erau pool vata tu ga kei Wales. Ia, o Viti sa qito oti vaka-12 kei Wales, sa qai qaqa vakadua, o Wales qaqa vaka-10, erau dro vakadua. Au dima me lusi qo o Wales vei Viti, me curumi tevoro sara ga na coach ni Wales. Io. A dua na tamani curse levu sa. Io, baleta na nona vosa o koya ni sa vavarau tu o Wales, kaukaua tu na nodra vavarau. Iko mo na cava na qito qo me lusi o Wales, mo na curumi tevoro. Ni cava ga nona italanoa qo ni curumi tevoro, au sa qai nanuma e dua na italanoa. Qo dua na italanoa, dua na turaga. O koya e turaga mai na dua tale na koro. A sa vakawati mai na koro kau talanoataka tiko qo, e sa vaka me sa mai tu ga i ke. Na nona domona na gone yalewa na marama na watina. Sa sega ni via tiko mai nodratou. Sa mai tiko ga na koro ni yalewa. Mani dua na gauna caka dua na vakacagicagi, eratou mani gade. Mani gade tale tu ga kina e dua tale ga na lewe ni vuvale nei gone yalewa. Nei koya na nodratou nana gone. Kerekere, o via gade tale tu ga. Ia mai tou gole. Eratou mani gole, gole na koro ni tagane. Eratou sega ni lai dede. Sa tekivu na vuli eratou sa lesu tale mai. Qai mai curumi na gone yalewa qo. Curumi tevoro. Curumi tevoro. Ia, ni bera ya, na veigauna kece eratou dau tiko kei loma ni vale, dau yaliyali tiko ga qo na tarusese e loma ni na vugona o tata. O tata. Oi. O koya e lewe ni koro mai na vanua ya, o koya vakawati mai loma ni vale. Dau yali tiko nona adawe. Io, na nona adawe ya. Io, nodratou manumanu o turaga? O nodratou na koli, nodratou manumanu na koli. Sa qai veigauna kece e yali tiko na sovota. A qai tukuna o koya, ei, o cei mada vei kemudou e taura tiko na noqu tarusese e loma? Io. Veigauna, au sa qai vulaka vei qo dua noqu pakete, ko tu kina e lima. Sa dau vosavosa momo. Au sa sega ni kila cava sa yaco tiko na noqu. E cava kemudou kania tiko? Se dua, a vaqo kaya, voli mai na dai ni kalavo. De lako kania tiko na kalavo. A ratou vaqaqara, vaqaqara. E bau yaco mada ga vei koya ka boso tu qo na boto na yali. Au sa sega ni kila na mataqali tatara vavitalia sa caka tu na vale. Sa vosa tu vei au koya. Ia. Dredre ga me sapu, tele me kavasu. Lako. Lako na ilakolako sa ratou lai lesu mai. Me grip ga na tolo. Me vaka ga ni o koya, o keda eda kila vinaka. Sa muri mai oti a qai mani muri tu mai na nodratou manumanu, muri koya tu mai na nodratou koro. Oi. O na koli. Na vaka me nodratou taukei ni vanua ya, e? Io, io. Eratou sa lako mai. Muri mai o koya qai kidacala o ratou loma ni vale. Sa mai vei au vei tu dua rua na siga. E kidacala sa curumi tevoro gone. Curumi, curumi, curumi. A ratou sagai koya, matai ni kena curumi, rua, tolu. Sa ikatolu ni siga, io koya lako tu na iteitei. A lai lesu mai sa rogoci ni curumi tevoro tiko o gone yalewa. Sa qai tukuni, e cava, vakamacalataki sara tu vei koya. Vei koya na nodratou manumanu na koli. Ni o koya e kodro tiko. Wa vaqo sara koya. O, qori muri keirau mai na koro. Baleta keitou sega ni tatau mai na koro. Ia. Keitou lako tu ga mai. Sega ni bau kasi mai ka neitou tatau. O, qori baci muri, qori baci o koya qori. Savusavu tu na yame neitou. A vaya tu, sa varatou veilecaki. Sa mani nanumi me cici mo talatala me mai masulaki. Io. Kau mai na ilumi masulaki. Kauta mai na drau ni kau. Na drau ni kau, kau mai me sitovolei. Sega, e, ka qo, ka tani. Io. Dua tani ka qo. Sa qai kacivi mo ka. Sa qai nanumi, o, qori. Kacivi. Kacivi ga mo qase qo, qori nodratou manumanu. Nodratou manumanu qori, qori rau veikilai vinaka. Qori vosa ga vakadua. Ni nodratou. Io. A mai lako sara mo koya. Luvu na sigileti. Luvu na sigileti, sa vakaraici tu. Vucivucia. Oi. Cava sara mo dau mai cakava tiko ke? Qori. A cava sara mo dau mai cakava tiko? Sa galu. Sa galu ko curumi tevoro. A galu gone yalewa. Cava sara? Sa ra vakadinadinataka ni nodratou dina. Ia. Ai, sa galu. Ni lako ga na koya galu o yalewa. Niu sa tukuna vei iko na cava o mai cakava i ke. Sega ni dodonu mo mai curuma, ke dua o vinakata mo curuma, mo curumi, kakua ni curumi koya qori, mai curumi au. Io. A cava mai cakava tiko ke, sa mai vakalolomataka tu na buli gone qori, sa mai vakatawataka tu na nona vuli. Ia. Raica qo na veivakamaduataki levu cakava tu vei koya. Ia. Biuta na vanua qo lesu tale. Ia. A, vaka me dua tani tale mai na vukivuki. Kakua ni o cudru, au vosa ni qo niu kilai iko, dodonu mo biubiu. Kevaka o kilai au, tukuni au me ra kila. O kilai au? Talanoataki au vei rau qo. Kilai au? Se me roko, ei. O kilai iko. O sa kilai vei au vinaka sara tu ga, cava o sega ni lako ke, ni o qai rogoca ga ni sa vakabulai, ni o sa biubiu. Kakua ni vakamaduataki au i ke. Ia. Au sega ni gone ni vanua qo. Lako. Kedaru dua tani tale vanua daru cavutu mai kina. Ia. Lako. Lako. O kilai au? Se bera mo koya. Vakaio tiko mai. A se bera sara koya. Vakamacalataki au me ra kila. Vakamacalataki au vei ira qo me ra kila. Ni o lako dina mai na noqu vanua. Se bera mo koya curumi tiko tu ga. Io. O iko gona dau bau takoca tiko na sapota ni momo. Turaga kei na marama. Kena tekivu na Dredre Ga Mo Cegu me yacova tiko na yakavi edai. Au se bera vakadua ni se bau dredre me vaqo. Vakamacalataki au vei ira qo me ra kila. Vakamacalataki au vei ira qo me ra kila. O kilai au? A taroga mo kamera. Io. A taroga sa vei iko. Io, tukuni au me ra kila. Vakamacalataki au me ra kila. O iko dau bau takoca tiko na sapota ni momo. Keda kila ni da sa lesu na dua na koro. Me vaka ni tu kina noda itutu. E kau mai na yaqona. Kau mai na yaqona. Na kamunaga. Io. Qo sega tale ni kau mai na yaqona se kamunaga. Eratou qai vaqarai koya sa yali, sa lako sara mai na nona koro. Turaga kei na marama, sa na cava i kea na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na Dredre. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka, Baker's Fresh, Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu na veitokoni vinaka nei Pacific Energy. We are who you are. Vaga mai qo momo. Cekitaka ni lakolako a kakabasu tale ga cabo tu qori. E, ni moce ni kalougata Rocks na buta na itokani. Nomuni itokani qo Mike Radua, ni sa moce. E, qo Dems. Ni marau tiko, ni moce, ni moce.